Mawa bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika walamula kuti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito ndi msukulu muyikidwe zipangizo zolimbikitsa ukhondo. Amalonda omwe amagulitsa zipangizo zogwiritsa ntchito mphamvu za mbwereza awalangiza kuti adzitsata malamulo a dziko lino okhudza malondawa. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la FAM lakweza ndalama zomwe matimu amalandira pachaka kuti zithandizire kuyendetsa ntchito za matimuwa mwadongosolo. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walamula kuti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito ndi msukulu muyikidwe zipangizo zolimbikitsa ukhondo ngati njira imodzi yolimbikitsa ukhondo pakati pa anthu komanso kupewa matenda amene amadza kamba kakusowa kwa ukhondo. Malinga ndi lamulo limene wasayinira mtsogoleri wa dziko linoyu, malo monga m'misika, mokwerera basi, malo azisangalalo ndi moyimika galimoto mukuyenera muzikhala mutayira zinyalala. Profesa Mutharika watsindika kuti lamuloli layamba kale kugwira ntchito ndi kuti onse onyalanyaza zimenezi ndiye kuti akuphwanya lamuloli. Boma lati lipitirira kukhala pa ubale ndi dziko la China maka poonetsetsa kuti ubalewu ukuthandiza kutukula ntchito za malonda. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda yayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa chikondwerero cha chaka chatsopano cha anthu a mdziko la China. McDonald Chiwayula walemba ripoti. Mwambolo wa chaka chatsopano dziko la China, mchingerezi Chinese Spring Festival kapena Lunar New Year, unachitikanso mu mzinda wa Lilongwe pomwe akazembe akuluakulu a boma ndi anthu ochita malonda ochokera mdziko la China amakondwerera kuti alowa chaka china. Polankhula pa mwambowu, Achaponda anati ubale pakati pa mayiko a Malawi ndi China ndi olimba kwambiri, koma tsopano masomphenya ndi oti dziko la Malawi lipitirire kupindula kupyolera mu luso lopanga katundu osiyanasiyana lomwe anthu a dziko la China ali nalo. Ndi nthawi imene ambiri amene amatithandiza kale akuchepesa kuthandiza kwawo kwa ife, chifukwa tsopano zinthu zina zilipo zambiri zikuchitika mdziko. Ndiye chimenecho nchofunikira kuti ife tiyeneranso kuchita zotheka kuti tiyime patokha kwenikweni pa nkhani ya chuma. Choncho mdziko muno muli aku China ambiri amene akuchita mabizinesi ambiri mdziko muno, ndipo tili okondwa kuti akuchita zimenezi. Koma tsopano tifuna kuti chifukwa cha zimene tili masomphenya athu imene tifuna kuti zichitikire dziko lino mosogozedwa ndi President athu Profesa Peter Mutharika, tifuna kuti iwowa pa ubale wawo ndi ife tsopano tiyeni tiziyendera limodzi, amati partnership, tiziyendera limodzi, ndiponso mabizinesi awo ambiri asamangokhala ongogulisa zinthu muno, komanso zinthu zimene tingathe kumachita muno kupindulira Malawi, komanso zimene zingathe ife kuthandiza kuti vuto lija tili nawo losakhala ndi ndalama zija forex lithe. Mawu ake kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, Lu Su, anati chaka chatsopano chikuyimira kuyamba tsamba latsopano la ubwenzi pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China, ndipo iwo apitirira kuthandiza dziko la Malawi madera osiyanasiyana achitukuko. Nawo ochita malonda monga Jianming Jianping anati mdziko muno muli ufulu ndi chitetezo zomwe zimathandiza kuchita ntchito zosiyanasiyana za malonda momasuka. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA mogwirizana ndi mabungwe a Malawi Bureau of Standards MBS
ndi Malawi Revenue Authority MRA ayamba ntchito yolimbikitsa kuti amalonda adzigulitsa zipangizo zamphamvu zamubwezera zovomerezeka ndi chilungamo. Poyankhula atayendera sitolo zina zogulitsa zipangizozi mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la mmera a Frank Mphulupulu wati apeza kuti anthu ena akutsatira malamulo koma ena sakutsatira pogulitsa katunduyo. Tili ndi ripoti la Jeffrey Jinawa. Pofuna kuti anthu ambiri athe kukhala ndi kuthekera kokhala ndi magesi, boma likuyika ndondomeko zosiyanasiyana zofewetsa kafikidwe ka magesi. Imodzi mwa njirazi ndi kuchotsa msonkho pa zipangizo zamphamvu ya magesi amubwezera. Pomwe msika wa katundu uyu kukula, mabungwe a boma a MERA, MRA ndi MBS agwirizana pofuna kuonetsetsa kuti katundu wa mgululi ndovomerezeka m'magawo onse. Pofuna kukwanilisa izi, abungwe la MERA ndi MBS ayamba kuyendera sitolo zogulitsa katundu uyu. M'mawu ake atayendera sitolo zina zogulitsa katundu uyu mu mzinda wa Blantyre, mmodzi wa akuluakulu abungwe la MERA a Frank Mphulupulu ati nzofunika kuti eni sitolo azitsatira ndondomeko ndi malamulo pomwe akugulitsa katundu uyu. Amphulupulu ati katundu yemwe ndi osapangidwa bwino angathe kudzetsa ngozi zomwe zingaphe anthu komanso kuononga katundu. Zimati zikakhala kuti sizinapangidwe bwino, zimatha kupezeka zoti sizimaonongeka zokha, zitha kuononga nyumba, zikhoza kuononga anthu ndi zina zotero. That's why zimakhala mu gulu lina lake loti liziyenderedwa olo pakhale akadaulo ena ake oziyang'anira. Mwina ndi chifukwa kuli MERA komanso Malawi Bureau of Standards komanso ndi anzathu kuma borders a MRA. Tinganene kuti tikuwina chifukwa panopa mukaonesesa mupeza zoti mwa anthu 100 ena aliyonse 25.9 ndi amene akupeza magesi mdziko munomo. 25 amene wa muzapeza zoti 14.6% ndi amene akupeza magesi kupatulapo Eskom. So ndiye kuti 11 point chakuti ndi amene akupeza magesi kuchokera kuchani ku Eskom. So mukaonesesa amene wawo amene ali outside Eskom koma akupeza magesi ndi ambiri. So ndiye kuti mphamvu za mbwezerazi pang'ono ngati ziko zikutithandiza. M'mawu ake mmodzi wa akuluakulu a bungwe la MBS Amasozi Mwene Fumbo ati bungwe lawo lili ndi ukadaulo ndi zipangizo zonse zoyenerera kuyeza zipangizo zotere. Ifeyo ngati Malawi Standards tipitirira kuonesesa kuti pa market zipikisheni zikupitirirabe even monga tukamba lelolo tiliso kali ndi matimu ena akupanga ntchito zomwezo zimene timapanga ngati Malawi Standards. Chachikulu so tipitirizaso kupanga mgwirizano ndi anzathu MRA komanso MERA. Chachitatu tipitirizabe kutenga mastepe onena kuti amene ali ndi makatundu osavomerezeka, amene ali ndi mavuto. Wina makatundu yemwe ali mgawo limeneli ndi ma solar panel, mabatiri a solar ndi zina za magesi amphamvu za mbwezera. Jeffrey Jinawa, MBC Blantyre. Anthu aulumali mdziko muno ayamika boma chifukwa chowonjezera ndalama za muthumba la Disability Trust Fund kuchoka pa 250 million kwacha kufika pa 2 billion kwacha, komanso kuchotsa msonkho pa zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito anthu aulumali mu dongosolo la chuma la chaka chino mpaka chaka chamawa. Polankhula ndi wachiwiri kwa wapampando wa Malawi Council for Disability Affairs Makoda, Vincent Rangel wati kukweza kwa thumbali kuthandizira kuti anthu ambiri aulumali athe kupindula. Thumba la Disability Trust Fund sili makwana. Poyamba apo timatha kukhala ndi 100 million, tinakwerapo fika pa 250 million. Komano nani nkhani yoti zinali anthu aulumali ndi ochuluka kwambiri Malawi. Ndezi maoneka ngati ndalama zija amene amapindula ndi anthu ochepa. Ndele roli kagulu ndithu kapindulako mwina si wonse koma awiri atatu apindulapo. Ma assistive devices kuti ukagule ndodo yoyendera kapena ukagule ma clutches zinali zofuta, kapena kuti ukagulenso ngakhale wheelchair imene kapena mafuta amagwisa ntchito anzathu acha albinos zinali zofuta. Komano panopo padakali pano tsopano yafika nthawi yoti
anthu amene amagulitsa izizi achepetsa mitengo komanso tiona kuti mabizinesi akwera fati ena akapita akaode katundu amenezo fati alibe msonkho akafika pa boda pajango apanga clear ziyathandiza kunena kuti popanga zinthu zawo zikhale ndithu zinthu zadongosolo ndifa yake tikuyamika boma kuti chinthu ichi timachifuna takhati kulira kwa nthawi yayitali lero tsopano boma lamva pempho lathu. Ndipo poyankhulapo pa nkhani modzi mwa anthu omenyera ufulu wa anthu olumala Latin Matenje wati kuchotsa msonkho pa zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito anthu aulumali kuchititsa kuti anthu ambiri aulumali athe kugula zipangizozi. Sichimachiganisa komwe ndinene kuti akankoyamba kuti pa Malawi budget ikhalepo ya assistive devices komanso even disability trust yakwera kwambiri zimene zili zinthu zoyamikika komanso zozindikirika kuti even pandale kunena kuti tayambapo tsopano kuti tikupangira zinthu limodzi chifukwa kupangira zinthu limodzi simupanga wina wake sakulandira zina zake ndiye apapa tayambapo ndithu kupangira zinthu limodzi chifukwa assistive devices iwo achita enable anthu atikwanitsira anthu kukalima kukapanga business kugwira ntchito zosiyana zitheka chifukwa choti assistive devices iwo akudziwika kuti apezeka. Munali zipolowe mu mzinda wa Lilongwe makamaka malo ozungulira Shoprite mmawa wa Lolemba pamene anthu oyitanira minibus amafuna kulandana malo amene amadziwika kuti mgodi zinatengera apolisi kukhazikitsa bata. MPC itathamangira kumaloko inapeza kuti minibus zonse zinali zitachokapo. Mmodzi mwa achinyamata oyitanira minibus wa Sada Chitseko anauza MPC kuti anangodabwa kuona anzawo oyitanira minibus kuleba akubwera ndi zikwanje kuti adzalande malo awo. Chinafuna chonoti awo wacho kakuleba mwametana mabasi kubwera pano kuti adzalanda azinzawo amene amagwira ntchito pano. Sili kudziwa kazi kwachepera ndama mwa mapeza ndafuna kuonjezera ndaza kusakutitsidwa nzomwe ali nazo afuna kuonjezera afuna apemiyo yanto onse wala pa anawo azikazawo fala kabwera mwina kuti fotokozera nota pazifukwa easy funa timange chonchi mwela akatofana mayonda amayamba kubwera nzikwanje ndiyangobwera kuti alande malo basi. Ndipo mneneri wa polisi ya Lilongwe Hastings Chigalu wati apolisi akwanitsa kubwezeretsa bata ndipo padakali pano ayitanitsa mbali zonse zomenyanazi kuzokambirana. Ya ndi anthu oti amapangira limodzi business yawo ya minibus umakhala kupagira katundu anthu kuja ku Shoprite ndi anthu oti nthawi zonse amapezeka limodzi ndi pakuoneka kuti padali kusamvana pazifukwa zimene aine yake akuzowa okha zimene tuyembekeza kuti timva bwinobwino kuti zifukwa zake ndi zotani ndipo anthu atatidziwitsa kuti kuli kusamvana kotiloko poona kuti mtawuni munomo tsiku ngati la lero anthu amabwera zapanga mabizinesi awo osiyanasiyana ndi dathamangira kumwasanga takwanitsa ndithu bweresa bata kumaloko ndipo takumana ndi mbali zonse kuti tikumane kunoko ku polisi kuti tikhale pasi kwaukulu kuti ife ngati apolisi timve kuti kwenikweni vuto lili patipa kuti mwina azikhala kuti akulimbana motelo ndipo tikamva poteropo tikhala naso pansi onsewo tipeze njira imene yoti onse akhoza mapanga mabizinesi awo mopanda vuto lilonse fwa munthu amabwera ntawuno kuti adzapange business ndi malamulo ndithu amalola koma ife ngati apolisi amene timasungitsa bata timaona kuti malamulo akusatidwa sitigwirizana kuti pamene anthu apanga mabizinesi pakhalaso zachipolowe zimene kwambiri ifeyo sigwirizana nazo ndi anchifoyeke dathamangira mwasanga ndipo panopo tili malo omwewo kuonetsa kuti bata likhazikike ndithu kuti anthu asakhale kuti akuopsezedwa kapena akuchita mantha kudusa malo ameneyo fwa malo ameneyo ndi malo oti anthu amadusa kuti umachitika mabizinesi ndi tili nacho chikhulupiriro kuti akabwera tikamva mbali zonse kuti vuto ndi chani tipeza sonjira imene ndithu itithandizire kuti anthu amenewo apitirira kupezeka pamalopo aliso mapanga zimene amapanga mopanda vuto lilonse fwa timene kupanga coexist ena timakhala ndi maganizo ena koma tikabwera ngati malo amenewo tikuyenera kuti tilolerane kuti aliyense imene obwera ntawuni munomo zikwanisidwe mosatira malamulo.
Bungwe la International Organization for Migration IOM kuno ku Malawi lapempha makonsolo mdziko muno kuti akhale ndi chidwi chothandizira ntchito yochepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi amakumana nawo. Mkulu oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungweli kuno ku Malawi, Master Simon, wapereka pempholi ku mangochi pamene amapereka ndondomeko ya ntchito yomwe akuyembekezeka kugwira pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi amakumana nawo. Sotini Ndazi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi amakumana nawo, bungwe la International Organization for Migration likuyembekezeka kugwira ntchito yomwe idzithandiza anthuwa mchigawo chakumwera kwa chipululu cha Sahara kuphatikizapo dziko la Malawi. Malingana ndi mkulu oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungwe la International Organization for Migration kuno ku Malawi, Master Simon, maboma asanu ndi awiri 7 ndomwe akuyembekezeka kupindula ndi ntchitoyi yomwe igwirike ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union. Mwazina kudzera mu ntchitoyi, bungweli akuti limanga malo omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi adzikhalamo mongoyembekezera. Center koma kulibe tindilongosolana kuti tikhoza kumanga komalo ngati amenewo, komanso kuonesesa kuti tithandizane ndi district council kuti malo amene komangidwa ma evacuation center kukhale ndondomeko yoti izitha kusamala malo aja, kuti ngakhale nthawi imene kulibe ngozi yogwa mwadzidzidzi kapena kuti kulibe kwa anthu, malo aja azikhala kuti ndotetezedwa komanso osamalidwa. Mawu ake mkulu oona mapulani azachuma ndi chitukuko mboma la Mangochi a Newton Munthali ayamikira bungweli chifukwa chosankha Mangochi kukhala limodzi mwa maboma opindula nawo. Ndiyena kuti limbikisa kuti anthu asasunthe chifukwa cha madisaster kapena nkhani zimene zimabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ngati akusuntha komabe kumene akupitako akakhale kuti kukhala resilient to these shocks. Madera amafumu Makanjira, Chowe, Chimwala ndi Jalasi ndi ena omwe akuyembekezeka kupindula nawo mu ntchito zomwe bungwe la IOM likuyembekezeka kugwira mboma la Mangochi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika walamula kuti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito ndi msukulu muyikidwe zipangizo zolimbikitsa ukhondo. Amalonda omwe amagulitsa zipangizo zogwiritsa ntchito mphamvu za mbwereza awalangiza kuti adzitsata malamulo a dziko lino okhudza malondawa. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la FAM lakweza ndalama zomwe matimu amalandira pachaka kuti zithandizire kuyendetsa ntchito za matimuwa mwadongosolo. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti komiti yomwe yakonza msonkhano wachitatu wa sukulu za ukachenjede za kumayiko akumwera kwa Africa pa phunziro la zokopa alendo omwe uchitikire ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe yati msonkhano uthandiza pa chitukuko cha dziko kudzera mu ntchito zokopa alendo. Mlembi wa komiti Gomezieka Nkandawire wati sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia ndi yomwe ichititse msonkhanowu omwe ukuyamba lero mpaka lachinayi likudzali. Rudolfiko Nyirenda wadza ndi zambiri. Malingana ndi Nkandawire, msonkhano onga uwu unachitikanso maiko a Zimbabwe ndi Botswana zaka zambuyomu, ndipo akuyembekeza kuti sukulu zambiri za ukachenjede za kumwera kwa Africa mSADC zichita nawo msonkhano upopeza ndi ofunika kwambiri potukula ntchito zokopa alendo manso kukwanirisa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 magawo zokopa alendo ndi maphunziro. Kumano kufunika kwake kunena kuti amene ali mu mahotela kapena malo odyera komanso amene amalandira alendo tifuna kuti tikhale nawo limodzi ngati sukulu za ukachenjede ndi kupeza nzeru kuchokera kwa iwo
za zimeneyo amafuna kuti anthu aziphunzira chifukwa choti anthu akachoka akagwira ntchito kumeneko azikachita zimene omwe skulu zawo kachenjede zizikhala zophunzitsa zimene mwina nzakale sizingathe kufikira kumasomphenya amenewo. Iwo amene ali kale mu ntchitomo ndi amene angathe kutidziwitsa kuti zimene zikufunika nthawi ino ndi zinthu ngati izi. Amatias Nyondo omwe ndi mphunzitsi wa nthambi yoona za malonda pa skulu ya ukachenjede ya Uniria anati msonkhanowu uthandizanso skulu za ukachenjede zomwe zikufuna kuyambisa phunziro la zokopa alendo. Ifeyo monga mmodzi mwa maskulu a ukachenjede amene tifuna tikhale nawo ndizitenga nawo mbali yosula anyamata ndi atsikana mu industry ya tourism zitithandiza kwambiri because tifuna tikasiyanise mbuyomu takhala tikukhala ndi magraduates ambiri pakali panopa anthu ambiri macurriculum zathu amapanga focus kwambiri za mkalasi koma pano tifuna tikapite ku industry timve zimene industry ikufuna. Msonkhano onga uwu unachitikanso mu dziko la Botswana mu mwezi wa Marichi chaka chatha pomwe zokambirana zinalunjika pakusintha maphunziro a ntchito zaluso la manja kuthana ndi mavuto pa ntchito zaluso komanso kukweza chitetezo pa ntchito zokopa alendo. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Chipani cholamula boma cha Democratic Progressive DPP chatsindika kufunika kuti anthu asankhe atsogoleri a chipanichi omwe ali ndi kuthekera kothandiza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa masomphenya ake otukula dziko lino. Wachiwiri kwa president wa chipanichi mchigawo cha kumpoto a Japi Muhango amalankhula izi pa misonkhano yoyimayima yomwe anachititsa kudera lapakati mboma la Rumpi. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Olankhula pa misonkhano yomwe anachititsa kudera lapakati mboma la Rumpi, Amuhango anati boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika layika mtima pa chitukuko cha dziko lino kuphatikizapo boma la Rumpi. Ajape Muhango omwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi ntchito anati cholinga cha ndondomeko za chitukuko zomwe boma lakhazikitsa ndi kufuna kukweza miyoyo ya anthu komanso kubweretsa mchimake chuma cha dziko lino. Apa Amuhango anapempha anthu akudera lapakati mboma la Rumpi kuti adzavotere Awalita Mkandawire omwe adzathandize mtsogoleri wa dziko lino pa masomphenya ake otukula dziko lino. Tinabwera kuno Rumpi Central lero kuzapempha anthu akuno kuti pa chisankho chimene chikubwera cha pa 17 March mwezi omwe uno atuluke mu nyinji akamvotere Warita Moya Mkandawire amene akuyima chipani cholamula cha Democratic Progressive Party pasifukwa Warita Moya kwawo ndi konkuno amachokera ku Rumpi konkuno wabadula kuno okulira kuno. Sifuna kuti bwesa kuno kwa alendo ochoka ku maboma kwina kutazeme MP kuno ayi chamba chimenecho tikhulupira kuti Warita ali ndi zonse zomendereza kuti athandize chitukuko kubwera kuno ku Rumpi Central. Wachiri kwa nduna za umoyo Achau Chilambola anati nkufunika kuti anthu asankhe oyimira chipani cha DPP pa mpando wa phungu chifukwa boma lili ndi maplani ofuna kukuza zipatala zing'ono kuphatikizapo chakanyerere mbomali. Zipatala tikhala tikupanga by upgrade chifukwa chimene tikufuna njona kuti ma services athu tipereke kumadera kumene kuli anthu akhale nazo pafupi monga maternity toyankhula za matheater mbuyo mu matheater anali chabe ku district hospital pano patifuna matheater apite ku ma community hospital. Chisankho chapadera kudera lapakati mboma la Rumpi lomwe linakhala opanda phungu mtsogoleri wa dziko lino atasankha Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina kwa president chichitika pa 17 mwezi uno. Pa misonkhanoyi panalinso governor wa chipanichi ku chigawo cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira omwenso ndi mlangizi wa president pa nkhani za ku nyumba ya malamulo. Nduna ya achinyamata masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata yati nthambi yosunga mbiri ndiyofunika kwambiri pa ntchito yolimbikitsa ulamuliro wabwino. Agangata anena izi pomwe anachita zokambirana ndi akuluakulu a nthambi yomwe ikudziwika kuti Association of Records Managers and Archivists AMA pomwe anakambirana zina mwa ntchito zomwe nthambi ikuchita. Association imene ndiyofunika kwambiri chifanira kuti ndi association ndi bungwe limene
ndi kuthandiza ministry twino kufuna kuongoza information ya mdziko muno monga mudzionera kuti kunyumba ka office ka kumudzi kwafu kumene kumakhala munthu amene amadziwa zisisi information amene ndi zinthu kwambiri kuti bungwe limeneli ifeyo tithandize ngati boma. Association imene timaitcha kuti Records Management Association for Records Managers and Archivists in Malawi ikubwera chifukwa chonena kuti inaona gap pakati pagwira ntchito ma records ndi ma archive kunena kuti anthu athu ambiri analibe munthu amene bungwe lowayankhulira malingana ndi profession yawo. So tinabwera kuti no tikhale ndi association imene izoona kuthekera kwa anthu awo ogwira ntchito mboma kapena ma private sector kuti tizikhala limodzi kugawana nzeru kupasana maupangiri kunena kuti anthu anene azikhala ndi maphunziro okwanira kuti agwire ntchito ma records. Ndiye ife kubwera kwathu as an association tikulimbikitsa ulamuliro wabwino kuzera kuonesesa kuti information ya boma ikhale yotetezedwa. Ndipo munkhani za masewero mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM Fleetwood Haiya wati kukweza ndalama zomwe matimu amalandira pachaka kuthandizira matimuwa kuyendetsa ntchito zawo mwadongosolo komanso kusamalira osewera awo. Haiya anena izi kumathero a sabatayi pamene amalengeza kuti matimu wa chaka chino alandira 35 miliyoni kwacha yomwe akwera kuchoka pa 20 miliyoni kwacha. Subvention sopani ya matimu ifika paja pa 35 million. Sizinachitikepo ine 9 sapo klabu mbuyomu zinkangomveka kuti klabu yonkalandira 1 million koma ntakusimikiza kuti sinayionepo even 1 million. Ndikutanthauza kunena kuti klabu sizinkalandira angakhale 1 tambala. Koma pano klabu tikuti izilandira 35 million tindi chikhulupiriro chonse kuti mpira wathu kuyenda nobwino kapena ukupita kumene timayerekeza kuti upite makamaka pamene matimu nawonso akulandirako ndalama kuti zithandizire ma players pamene ma players athu mina samalandira masalale lero tapempha matimu kuti ati ndi subvention imene aonesese kuti ma players alandire ndalama yokwanira komanso tukamba zone ati zinthu zakwera mtengo tukamba nkhani ngati ya fuel iziso zathandizire makamaka ma operation cost yawo komanso sitikusira pomwepo tikunena ati zonena kuti club iyende bwino akuyenera kukhala ndi office yawo komanso akuyenera kukhala ndi anthu ophunzira bwino oti azigwira ntchito ma office menemo zimene zimafunanso ndalama ife ngati FAM tinatengapo gawo kunena kuti tikhale ndi club yokuti kuyendesera bwino ikhale ndi office yake komanso ikhale ndi anthu oyendesa mu office menemo zimene zili pansi pa thambija ya club licensing kotero kuti ife tili okondwera. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Mutharika walamula kuti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito ndi msukulu muyikidwe zipangizo zolimbikitsa ukhondo. Amalonda omwe amagulitsa zipangizo zogwiritsa ntchito mphamvu za mbwereza awalangiza kuti azitsata malamulo a dziko lino okhudza malondawa. Ndipo munkhani za masewero bungwe la FAM lakweza ndalama zomwe matimu amalandira pachaka kuti zithandizire kuyendetsa ntchito za matimuwa mwadongosolo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani chuti chopambana. Mwadzi wa ino sema uno yafika sinthu ija timakupatsani za nyengo pakali pano tuyembekeza nyengo ya